Hola. Saluton mekar amigo, que alfarta, saluton el chuta mundo me rico, bonan vesperon me rico, en mi alando me rico, la lana se de lando, la osa dejo, la chico se banda dejo, la vida se long raya me rico, nun mi punya gasto, la vida la filo que filo, hapas la regionalo, la temido me rico, nun mi hapas la gasto, en la ruso lando me rico, ruso lando estas la trefle, fama en la camino, ya no estas a el yu. El Nur ganit negro di yo li lo jazz en la Tatarstan ya di li penas en la uso lando benko nu negro mi prefa shatas kar falichas estas la tre fama movimento por la mia kan ko tiye estas la tre fama benko nun me ka sun safira madani me ta sun ko giro me ta la tia la inspiras mu ta da lando mi kameko estas mi ha pas la gasto pues tanto la Ruslan en la Rastan Turbo ella la trepe vela Firino me dijo ya no me la Reginaldo al churro temido me dijo ya no con por fin mi filmo me dijo la repito.